La deforestación y destrucción en los bosques de México. Hola, este será nuestro tema para la semana de hoy. Esperemos que estén interesados en este tema y aprender un poco más. Primero empecemos acerca de cómo podemos cuidar los árboles que ya existen en nuestro entorno. Hay 4 maneras. Podemos plantar árboles, reciclar basura, reducir el uso de plástico y regar las plantas. Todas estas actividades en conjunto las puedes también platicar con tu familia y amigos para que los pequeños actos que tú crees que estás haciendo poco a poco vayan incrementando con los más amigos y familiares que tengas. Pero ¿qué realmente es la deforestación? La deforestación en México es cuando en muchas áreas de bosques estos árboles son cortados y no son reemplazados. Esto sucede por diferentes razones como la agricultura, ganadería, minería, la tala ilegal de madera y la expansión urbana. Podrías pensar que todo esto tiene beneficios para nosotros como humanos, pero es importante recordar que también estamos dañando a los árboles y el oxígeno que proviene de ellos. Pero esto ¿qué afecta? Afecta en nuestra calidad de aire, la calidad de agua, y el suelo puede erosionarse y el agua no se filtrará correctamente, y lo que puede causar problemas de sequía y contaminación. ¿Y cómo es aquí en México? En sí, México es un país que tiene muchos bosques y selvas que son hogar de muchas especies, plantas y animales, y es por eso muy importante considerar México como un país que tiene bastante diversidad. Sin embargo, la deforestación puede tener un impacto negativo en el medio ambiente. Cuando se talan muchos árboles, se pierde la biodiversidad y muchos animales pierden sus hogares. Desgraciadamente, ni la sociedad civil ni el gobierno han sido capaces de cuidar los recursos naturales que hay en nuestro país. Por eso, cada año se pierden miles de hectáreas de bosques y selvas. México cuenta con más de 138.000 millones de hectáreas, lo cual representa un poco más del 70% de la superficie de nuestro país. Pero, te preguntarás qué pasa con el otro 30%. Al año se talan aproximadamente 170.000 hectáreas. Estos recursos muchas veces no se sustituyen y en muchos casos terminan siendo terreno árido. Al año se talan aproximadamente 170.000 hectáreas. Estos recursos muchas veces no se sustituyen y en muchos casos terminan siendo terreno árido. Además, estas hectáreas se pierden debido a incendios forestales, fenómenos naturales, creación de ciudades y tanto la tala legal como la tala clandestina de árboles. Algunos lugares afectados en México por la deforestación son la selva lacandona, bosques de la Sierra Madre Occidental y bosques de la Sierra Gorda. Es importante que como sociedad seamos conscientes del gran problema de la deforestación en México y podamos buscar soluciones que ayuden a salvar nuestros ecosistemas. Es por ello que la actividad del día de hoy consiste en que escribas 3 propuestas para cuidar a los árboles. Un ejemplo es plantar árboles en espacios protegidos, cuidar de los árboles ya existentes y por último reutilizar materiales que provengan de los árboles como por ejemplo el papel.